الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Baadiŋolu, ŋa Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ ate le jarita tentoo la, ŋa Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturulaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Kiilaa meŋ Mansa Tallaa ye a kii naŋ basiran wa nadira, seewandiroo ti muumina kendoolu yeŋ, baara ɲimmaa baaroo la, wo koolaa arijannoo le be wo nooma, i Maarii labandulaa si ke arijannoo ti. Ka muuminoolu seewandi wo la, ka masilandiroo ke niŋ kaafiroolu fanaŋ la, baara jawoo baaroo la, meŋ a labandulaa a si taa ke i Maarii ye maasiiboo ti, maasiiboo meŋ i maŋ a miira, wo labandulaa si taa ke mintoo ti, wo le mu jahannama kimaa kono ti, ka kaafiroolu ke masilandi wo la. Wo koolaa, m baadiŋ musilimoolu, ŋa ali muumee bee kontoŋ, m baadiŋ musilimoolu, ŋa ali kontoŋ bankoo tonkoŋ naanoo muumee bee to, misilimiyaa la kontondiroo la, baadiŋyaa kontondiroo la, aniŋ fammajiyo kontoroo la, arijanna diŋolu la kontondiroo la, ala wa hiya: Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali baadiŋmaa lemu Yakub Siise, wo le ka ali kontoŋ, a keta faamoo ti, bari tana ti kayira lemu. Alhamdulillah. Komeŋ n dalita a la ɲaameŋ na, niŋ ɲoŋ waatoo siita, ka naa ka kacaalu samba naŋ, niŋ ate le mu misilimiyaa kacaa ti, niŋ ate le mu ɲoo hakkili bulandoo ti, niŋ ate le mu diinoo la kuwo kacaa ti. Ɲiŋ kamma la ko fo m bee si duŋ Ala la mantaabeŋo kono, Mansa Tallaa la yamfaa kono yawmal qiyaama, ka arijannoo soto, ka kisi jahannama jawoo la maasiiboo la, imma ka duŋ jee. Hani bii m be kontinee la wo le kacaa bundaa to. M be ali ye janjaŋ niŋ waatoo be a dii la n na waati meŋ, insha Allah. Kooma tambita nuŋ na kacaa bundaa tuŋ be looriŋ hadamadiŋolu dammaalu teema hakkoo. N tuŋ be wo kacaa kaŋ ne nuŋ. Ɲiŋ misilimiyaa diinoo, baramaa luuloo lemu. Wo baramaa luuloo, a ye filifaloolu le soto aniŋ mejenjoolu. Maana bentoo te loo noo la, a ye sabati, a ye a tara i maŋ feŋ laa baramaa ɲinnu kaŋ. Fo ka wo to hakkilitu baake. Misilimiyaa diinoo naata balafaa le la aniŋ hiinanteeyaa, aniŋ ka ɲoo kalamuta, ka ɲoo hakkoo fanaŋ bori. Bari a naata ke kaaba kuwo ti baake, aniŋ miiroo, aniŋ silaŋ-ɲaa. Muŋ kaŋ? Seyitaanoo, laanatullahi alayhi. Bii seyitaanoo ye la tiɲaaroo warata musilime kundaa to baake. Seyitaanoo la sila meseŋolu meŋ a ka i masiti musilimoolu yeŋ. Doolu be jee niŋ a ye i kutu i la, i si wo miira siloo ti joŋo ɲanta bula la meŋ nooma. Kunuŋ, n si a fo ɲiŋ tili fuloo kono, n baadimmaa doo ye ɲininkaaroo ke bundaa doo la, jee bundaa nak a keta kijafaroo ti baake, anduŋ bii a janjanta duniyaa kono. A janjanta n na bankoolu kaŋ, saatewolu kono, koridaalu kono. Ŋa n hakkiloo tu jee kuu baake. Koomanto n nene ye a kacaa ke le nuŋ, ka a ke forumolu kono. Hani bii, n be domandiŋ kacaa la a kono, ŋa naa continuer n na walaa daa to. Baadiŋ musilimoolu, seyitaanoo a semboo warata, bari seyitaanoo la masiti kuwolu, musilimoolu si a hakkili tu baake. Seyitaanoo taata bii fo a dunta futuu buŋo kono, ka kuu samba naŋ meŋ ye a loŋ ko a baaralaalu yeŋ, a keta itelu yeŋ kuu ɲimmaa ti. A baaralaalu yeŋ, a keta itelu yeŋ i la miiroo sababu kamma la fo a si i tankandi seyitaanoo la, a ye a tara wo tumoo le a ye i duŋ seyitaanoo bulu. Wo le mu ɲiŋ masiiba feŋo ti i ka meŋ kumandi ko tabaa. A ɲoŋ feŋ jawoo te keeriŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a bange, kisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. A ko, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، هو أضعف الإيمان، أو فهو أضعف الإيمان. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali ye masiiboo je, a kana, ali ye kuu jawoo je, a be naa kaŋ society kono, imma misilimiyaa diinoo kaŋ, ali a kata, ali ye kuu jawoo ɲiŋ, ali ye a bondi ali buloo la. Niŋ a ye a tara ali maŋ wo ke noo, kaatu jihadoo bii, jihadoo mu meŋ ti bii, wo le mu saataroo ti. A maŋ ke faŋa la keloo ti bii. Wo le ye a tinna a ko ali si a bondi ali buloo la, maanaa ali ye keloo ke fo a ye bo. Niŋ ali maŋ wo ke noo, ali si a bondi ali daalu la, ali neŋolu la. Niŋ ali maŋ a bo noo ali daalu la, ali la diyaamoolu to, i maarii si a koŋ i sondomewo kono. Bari ka kuwo koŋ sondomewo kono nak, wo le mu liimaaniyaa bee lanfuriŋo ti. Fo ka silaŋ Ala la, ke baara to fo kuma to. Seyitaanoo ye i kutu ite la, ite musilime dintoo, ite musoo, musu dindiŋo lem baŋ, i bota musu dindiŋyaa kono lem baŋ, fondinkewo le mu i ti baŋ, i dunta keebaayaa kono le baŋ, Daliila joŋ kamma, i kee be jaŋ ne baŋ, i mayi kee te jaŋ baŋ, ite ka taa feŋ taa miŋ ye a loŋ posinoo le mu ka a ke i faŋ jaatoo bala. Wo koolaa koteke i kana siiroo soto jee. I ye siira. Wo siiroo bee koolaa koteke a si kuuraŋ jawoo fanaŋ saabu i ma. Wo bee fanaŋ koolaa koteke a ka i futuu ke i faŋ jaatoo la, niidiyaa bondi i jaatoo bala. La ilaha illallah. Kuu jawjaŋ le kafuta ɲoo ma jaŋ, meŋ ye a loŋ kili wo kiliŋ bundaa, i si kacaa la fo jaŋ niŋ waati jumaa i te a baŋ noo la. I ye feŋo taa meŋ ŋa a loŋ ko posinoo le mu. Anduŋ wo posinoo ɲiŋ ka ke sababoo ti, a ka i ketundi, a ka i siirandi, a ka i tundi. Kiilaa duŋ sallallahu alaihi wasallam a ye a baŋ jee, a ko siira feŋ wo siira feŋ, a domandiŋ waramaa a bee haraamuta le. Siira feŋ wo siira feŋ, a domandiŋ le mu baŋ, a waramaa le mu baŋ, a bee haraamuta le. Woto wo kamma la a ka wo ke la, a ka i siirandi. Wo siiroo fanaŋ bundaa booriŋ koolaa jee, i ɲanta ka arijannoo ɲiniŋ i futuu kewo meŋ bala, a batoo la aniŋ a bula noomoo la. A si naa wo futuu kewo jaatoo la niidiyaa bondi ite jaatoo bala. A ka a saabu ite buka naa suula noo wo futuu kewo la. Niidiyaa jawoo kaŋ, seyitaanoo la sila meseŋo kaŋ. I bulata a nooma, i bulata a nooma, i bulata a nooma fo labaŋo, ite ko i ka i faŋ tankandi. Niŋ a ye a tara ko i futuu kewolu te jaŋ, misaali kamma, i ko i ka i faŋ tankandi tuluŋo la. A ye a tara i be kuu ke kaŋ meŋ jawuyaata ka tambi feŋo muumee bee la. Kaatu ɲiŋ ŋa kuu jamaa le kafu ɲoo ma. A be kuuraŋ dii la i maarigi jaatoo la. A si naa muruu koteke, a si kewo la niidiyaa bo i jaatoo kono. I te naa kewo buuɲaa noo la koteke, niŋ i si a horoma noo. I maa niŋ i si a la ɲantoo ke noo a ye. Anduŋ ɲiŋ baaroo feŋ baa, a maŋ ke ka a fo ko kaafiri kundaa le mu, misilime kundaa le mu, a be saatewolu kono, a be koridaalu kono, fo m be bii tiloo meŋ faŋo kono, hani dindiŋolu bee dunta a kono le. Ɲiŋ mu munkaraatoo le ti meŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka a fo meŋ na moo wo moo ye feŋ jawoo je, ye kuu kondiŋ je, kuu jawoo je, ali keloo ke a la, ali ye a bondi. Niŋ ali maŋ a bondi noo keloo la, ali a bondi ali niŋo la, ali daa la. Niŋ i maŋ kuu noo ɲinnu bee to, i ye a koŋ i sondomoo kono. A balafaa niŋ a miiroo warata. Moo ye a fo n ɲeŋ, a ko a la futuu musoo ye a jaabi a la. A ko a ye ko a ye a dandara la puru ɲiŋ kamma a ye bo ɲiŋ alihaaloo to. Musoo ye muŋ fo kewo ye, a ko a ye ko, i maŋ a loŋ n ka niidiyaa meŋ soto ɲiŋ tabaa bala, wo niidiyaa le tambita n ka meŋ soto ite kewo bala, wo le mu a futuu kewo ti. Subhanallah. Saayiŋ, i fele i naata futuu seyitaanoo ye. I be futuu kaŋ yaara, i niŋ kewo meŋ ka diyaamu yaara, i ye wo la futuwo saa le. Yaara saayiŋ i be futuuriŋ seyitaanoo le yeŋ. I maŋ a loŋ ko i be futuuriŋ seyitaani le yeŋ. Seyitaanoo kumandi i kee la. Iblis laanatullahi alayhi. Wo le mu i futuu kee ti. Iblis kumandi i kee la de. Bayiri Iblis la yaamaroo i sonta a la. Iblis la masitoo i sonta a la. fo a ye i kutu noo i la, a ye i ke jaatoo la kuwo jindi i la. A fele a ye a sababu saayiŋ. Sariyaŋo ye bundaa meŋ landi kewo niŋ musoo teema. Niŋ musoo i sobita a la nusuuja la, a la nuŋ kototaa la, imma a la fanto waroo la ite kee kaŋ. Alqur'aanoo ye a landi Suuratu Nisaa. Wo Suuratu Nisaa'i, Mansa Tallaa ye a daali jee, a be musoo la punishmentoo kono. Kewo yeŋ, ka i daa kuntu musoo la futuwo la, fo tili kiliŋ, tili fula, tili saba, a kana tambi jee la. I be a je la musoo meŋ be arijannoo ɲiniŋ kaŋ, a be Ala kanuriŋ, a be lafiriŋ futuwo barakoo la, a niŋ a baraajoo la, a diŋolu ye baraka. Niŋ i kuntuta wo la, i ye i kuntu wo la tili kiliŋ, tili fula, tili saba, a be daajikoo meŋ to, a be a bula la. Wo sababu kamma la ka a je kuu le be cooma kaŋ na teŋ, ɲiŋ tili saboo kono la nte ɲanta baara kendoolu melu ke la, meŋ si kewo jusoo landi noo, ŋa arijannoo soto noo. A bee ko n na wo baaroo bee tiɲaata le ɲiŋ tili saboo kono. Bari bii a ka a saabu i si i kuntu noo musoo la meŋ si taa karoo, fo kari fula, kari saba, a maŋ a toora. A te a toora la. A te a toora la. Ɲaadi? Bayiri a be taa kodoo bondi kaŋ, a be taa ɲiŋ masiiba feŋ wo feŋ haraamuriŋo meŋ saŋ na. I faŋo jaatoo ye naa duŋ buŋo kono ye i laa. I ye naa wo ke i faŋo jaatoo bala. I ye siiroo soto a kono. I ye ketu munuŋ ke. I ye siira, i ye tuu. Ite musilimetoo, i ko i be niidiyaa ɲiniŋ kaŋ wo la. Subhanallah. N baadiŋ musilimoolu, duniyaa saayiŋ maŋ a loŋ n be taa kaŋ daameŋ, imma n ka bo mintoo le fo n ka taa mintoo. N si n faŋ ɲininkaa jee le baake. N be bo kaŋ naŋ mintoo le, aniŋ ka taa mintoo le. Fo a ye a tara niilamaa wo niilamaa, ɲiŋ miirayaa te i bulu baŋ? Montoroo la waati wo waati i si i danku noo Ala la le. Montoroo la miniti wo miniti i si i danku noo Ala la. Montoroo la sekoni wo sekoni i si i danku noo Ala la. Aduŋ i niŋ sila fandoo meŋ taata, i be taa i dantee la wo sila fandoo le la. Wo le ye a tinna luŋ doo Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Ala mu Mansa Tallaa neema la a ma, Ala la neema joŋo lem, Ala mu Ala ye a la neemoo jiidi a kaŋ. A naa ko Seydina Umar ko, دخل على النبي صلى الله عليه وسلم فوجده يبكي. Seydina Umar ko, a ko luŋ doo lem a dunta Ala la kiilaa ɲimmaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye kiilaa tara, kiilaa be kumboo la. Kumboo ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. فقال: ما يبكيك يا رسول الله؟ Seydina Umar ko, a ko n ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, muŋ kuu le ka i kumbondi, muŋ ne keta? قال, kiilaa ko Seydina Umar ye ko, أخبرني جبريل عليهم السلام. A ko a ye Seydina Jibril le ye n kibaaru, Ala la neema joŋ, Ala la kisi joŋo. أن الله تعالى, ko Mansa Kallankewo, Mansa buuɲaariŋo, يستحي من عبد. A ko Ala ko a ka malu a la joŋo la, يشيب في الإسلام, joŋo meŋ baluuta misilimiyaa kono, fo i ye tiikoyoo soto diinoo ɲiŋ kono, i be misilimiyaa sansaŋo kono. I be baluu kaŋ wo misilimiyaa ɲiŋ kono la, i ye naa saataraŋkeeyaa. أن يعذبه أو أن يعذبه. Mansa Tallaa kana i maarigi ka i yaxankata ka i dundi a la jahannama kimaa kono. أفلا يستحي، أفلا يستحي الشيخ من الله. Fo a ye a tara ite maarigi, i taata feedunta wo keebaayaa kono. I be kabiriŋ fondinkeeyaa kono baŋ, fo i tilinta wo keebaayaa la baŋ? Fo a ye a tara i fanaŋ te wo maloo soto la Ala la baŋ, من الله, Mansa Tallaa la? أن يعذب. Ala Taalaa Mansoo ye naa ite maarigi taa ka i yaxankati يوم القيامة. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم ko Seydina Jibril ko a ye ko, a ko Ala ko a maluta wo la le. I ye tara ɲiŋ misilimiyaa diinoo kono, i ye wuluu a kono, i ye meŋ a kono, i ɲaa ye fanu a kono, i be i la saloo la, i be i la suŋo niŋ i la jakaboo la, i ye taa fo saayaa ye naa i soto wo kono, يوم القيامة looluŋo la, Ala ye naa i muta i buloo ma, i te suŋ na sali la, a ye i dundi a la jahannamoo kono. Seydina Jibril ko Kiilaa ye صلى الله عليه وسلم, Mansa Tallaa ko a maluta wo la le ka wo ke a la jondiŋo la. Saayiŋ Kiilaa kuluma jiita wo le la. A ko saayiŋ daliila joŋ kamma silaŋ, niŋ wo jondiŋolu dunta malu la, wo la ɲoo kana i maarigi soto, wa imma i ye malu Ala la. N ka ɲiŋ bundaa meŋ fo teŋ, foloo foloo ŋa a juubee, ite maarigi meŋ ka maa ɲiŋ tabaŋ na, tabaa la. I be jutu la moo doo la siloo kaŋ, a be doloo miŋ kaŋ, a be siirariŋ. I be i faŋ fisiyandi kaŋ a ti, kana i faŋ fisiyandi a ti de. I niŋ a bee be loo kaŋ, i niŋ a bee be classe kiliŋ ne kono, classe kiliŋ. Wo dolominnaa meŋ be siirariŋ siloo kaŋ, i niŋ a bee be classe kiliŋ le kono. A ka siira le, i ka siira. A ka feŋ haraamuriŋ le maa, i ka feŋ haraamuriŋ maa. Siiratoo, siiratoo, a be siiratoo. Siiralaa, siiratoo, a be siiratoo. Kiilaa duŋ ye a baŋ jee صلى الله عليه وسلم. A ko siirandiŋ siirabaa, a be feŋ haraamuriŋo, a bee haraamuta le. Siirandiŋo baŋ, siirabaa baŋ, a bee haraamuta le. Ɲiŋ ne mu خطوات الشيطان, seyitaanoo la sila meseŋolu ti. Mansa Tallaa ko, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Ali kana bula seyitaanoo la sila meseŋolu nooma. A be kuu meseŋolu meŋ taa la ka a masiti ali ɲaalu koto. Seyitaanoo be ali bula la ɲiŋ baara jawu meseŋ siifaalu mennu la, ali kana seyitaanoo nooma jee. Niŋ ali ye seyitaanoo nooma jee, a si ke ali bulu nimisoo ti meŋ semboo warata. I si doo je bii a be foo la a la depensoo la, bari a te foo la a la tabaa soŋo la. Nte maŋ a loŋ meŋ feŋ siifaa faŋo mu ɲiŋ tabaa ti. Allahu akbar. Ali a bula, tabaa maalaalu, ali tabaa bula, a haraamuta le. Musilime kiliŋ te loo la ali ye, lonnaa kiliŋ te loo la ka a saata ali ye ko feŋ ne mu meŋ ye a loŋ a si daa noo le, i ye a ke noo, a haraamuta le. I ye i la subaa sali, i ye i la salafanaa sali, i ye i la lansaroo sali, i ye i la fitiroo sali, i ye i la saafoo sali, i ye paree ke i la, i ye naa feŋ haraamuriŋo ɲiŋ ke, i niŋ wo ye i laa, i maŋ a loŋ fo janniŋ fani kewo, Ala si suu la i niyo la. Fo Ala si i niyo taa. Ɲiŋ mu kabakuu baa le ti. A ye a saabu bii a ye futuulaa jamaa ɲaa dundi futuu kewolu la. Feŋ maŋ wo saabu fo ɲiŋ feŋ haraamuriŋo. Kabakuwo lemu de. Aduŋ yawmal qiyaama, loojuuroo danteyo, A maŋ tara jee niŋ Ala si chance dii i la. Ite musilimoo. Daliila joŋ kamma? Wo le ye a tinna hadamadiŋo, niŋ moo taata fo a dunta a la barzakh, a la kaburukoo kono, feŋo foloo meŋ si i diyaamundi jee, wo le mu Ala ti. Kuu baa le be joŋo ɲaato. Meŋ semboo warata de. N ko, a tu, i maŋ a tu, a tu, i maŋ soŋ, a tu, i maŋ soŋ. I si naa lafi a tu le i faŋ ye luŋ doo i te a tu noo la. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i ye i bulu teyitewo yele, kee le mu i ti, musu le mu i ti baŋ, i bulu teyitewo kono juubee baŋ. I be marke saba je le i bulu teyitee kono. Safeeri saba je le i bulu teyitee kono. Seeri saba i be wo je le i bulu teyitee kono. Kana a ke, n si a ke. Niŋ i ye a ke, i si a je. Kana a ke, n si a ke. Niŋ i ye a ke, i si a je. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Meŋ diyaata i ye, niŋ i ka tu la a ke la, meŋ maŋ diyaa i ye, i niŋ wo le ka beŋ. Tuusuru n ka a fo n ko, waati wo waati meŋ diyaata n ye motoo, ite ko tuusuru i be bula la wo le la, waatoo muumee bee. Wallaahi, meŋ maŋ diyaa n ye gaaraasoo to, i be taa jii la wo le to. Luŋ be soto la, meŋ maŋ diyaa n ye gaaraasoo to, i be jii la jee le. Hadamadiŋo, ite ye ɲiŋ bee juubee, ɲiŋ dunoo bee be laariŋ ite kuŋo kaŋ. I be taa kaŋ dulaa le to, i be tiliŋ kaŋ dulaa le la, a be tiliŋ kaŋ i la, i maŋ jee loŋ, i nene maŋ taa jee. Moo maŋ bo naŋ jee, meŋ si a siloo keeɲaa fo i ye. I maŋ siloo ɲiŋ keeɲaa loŋ. I la paasoo siita le baŋ, a maŋ sii, i maŋ a loŋ. A paasoo ka joo jaŋ ne la, i maŋ a loŋ. Bari i ye a loŋ ko jooroo le be siloo kaŋ. Anduŋ kayiti ɲininkaa le be siloo kaŋ. I ka i ɲininkaa kayitoolu mennu la, i maŋ soŋ ka i la kayitoo ɲinnu dadaa. Mennu be i ɲininkaa la siloo ɲiŋ kaŋ, wolu maŋ ite loŋ. I maŋ balafaa soto i ye. Balafaa be dendiŋ i la kayitoo la beteyaa le la, aniŋ i la paasoo la timmoo. Ite duŋ too kata la baŋ, siloo duŋ taxoo ɲiŋ te baayi la. Ite i la paasoo fuumandi la baŋ, i ye a timmandi, i ye i la kayitoolu dadaa, wo le mu sila joŋ taxamoo ti, wo le mu laaxira ti. Yawmal qiyaama. I maŋ a je, hadamadiŋo, niŋ kabiriŋ i be naa wo duniyaa ɲiŋ bula la, duniyaa la niidiyaa meŋ, a ye i marasa, fo a ye i londi Ala ye. A ye i marasa duniyaa la niidiyaa kaŋ, fo i ye baadiŋyaalu kuntu, i ye siiɲooyaalu jawuyaa. A ye i marasa, i keta moo dundarintewo ti, i sondomewo naata naa kuliyaa, faŋ waroo faata i to, aniŋ faŋ mayitoo. Duniyaa ye i marasa, i naata ke moo kuruŋ baa ti, i keta dabarikeelaa baa ti, i keta haasidoo ti. Duniyaa ye i marasa, i keta moo kutuŋ kanna baa ti. Duniyaa la marasoo kamma la, i maŋ hadamadiŋ kiliŋ selendi i faŋ kaŋ. Ite keŋ na miirayaa to, feŋ te ite i santo, moo te ite i santo. Ite le be feŋo bee i santo. La ilaha illallah. Wo duniyaa ɲiŋ meŋ ye i marasa, niŋ luŋo meŋ na i niyo kumaaseta ka bo i jaatoo kono, i ka nimisoo kumaasee kabiriŋ wo luŋ. Allahu akbar. Duniyaa le foloo jaatoo ka i kumandi. Wo tumoo i bota ɲiŋ dookuu baa niŋ ɲiŋ kuu goleŋ baa kono, kuu dimindiŋ baa kono, duniyaa la koleyaa danta daameŋ, laaxira taa kumaaseeta wo le to. Wo le mu niyo la bo jaatoo kono ti. Baara ɲummaa, baara kendoo le ka wo bundaalu sooneyandi i ye taariŋ. Ite be a ke kaŋ jurumalaa sappi kaŋ doroŋ tintimboo, ka jurumoo laa sappoo kaŋ. Sappoo, samaasenelaalu ka wo loŋ ne. Jurumoo niŋ sappoo. Seeli teelaalu, mennu nene ka seeloo tee, wolu ka a loŋ ne muŋ ne mu jurumoo niŋ sappoo ti. Niŋ i ka jurumoo laa sappoo kaŋ, a be tinti la le doroŋ. Wallaahi, a be tinti la le doroŋ. Haa. Kabiriŋ jee, Duniyaa si i to bula, a si i ɲininkaa. Ɲiŋ duniyaa meŋ ye i bula ɲiŋ bee la, duniyaa la ɲiŋ niidiyaalu. I ye i loo i keeyeŋ, i ye i kee la hakoolu fili jee, ite naata niidiyaa doo soto, meŋ tambita niidiyaa la. I ɲanta meŋ ɲiniŋ na i futuu kewo bala, i ye arijannoo soto, i diŋolu ye baraka. Feŋ maŋ wo saabu, ko fo tabaa le mu baŋ, tabaa. Feŋ maŋ wo saabu fo ɲiŋ tabaŋ. Ɲiŋ tabaa jawoo, wo le ye wo saabu, i ka wo le maa. A be i foonoo la, a be i konoolu dimiŋ na, kaatu i ye a fo n ɲe wo ɲaa le maa. I ka a ka wo le ke i maarigi la. A ka i foonoo, ka i konoolu dimiŋ, ka i siirandi, ka i balakuloolu lanfu. Ite subhanallahi wo fo noo la, ite la ilaha illallah fo noo la, ite Ala jayi noo la. والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Ala ko n na joŋ kendoolu mennu ka n jayi i taatoo, i naatoo, i siitoo, lootoo, i laatoo. Ite ye i laa, ite Ala jayi noo la. I siirata, i ketuta, i tuuta. Ite Ala jayi noo la. Feŋ maŋ a saabu ka i be niidiyaa le ɲiniŋ kaŋ. Muŋ feŋ bala, feŋ bala meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a haraamuta. I ye naa siiroo soto wo bala. I buka naa suuloo soto i futuu kee la. I naata koola diyo ke kewo la. I naata jutuwaa la. I maŋ naa kawaama. Ɲiŋ feŋ haraamuriŋ sababu kamma la. فإنها منزنة نازفة فاتركوها. فإنها منزنة نازفة فاتركوها. منزنة، منزنة. Ali a tu jee, feŋ toliriŋo le mu, feŋ tiɲaariŋo le mu, tumboolu le be a to, ali a fayi, feŋ ɲambariŋo le mu, ali a fayi. Ali a fayi. Ali a fayi. Duniyaa la wo niidiyaa meŋ bee ye i bula wo la. Duniyaa foloo be, duniyaa be diyaamu la i ye niŋ luŋ meŋ niyo banta i jaatoo kono. Duniyaa be diyaamu la i ye. Ite hadamadiŋo. A si a fo i ye, يا ابن آدم، أتركت الدنيا أم الدنيا تركتك؟ Ite le ye duniyaa tu jee, fo duniyaa le ye i tu jee? Malaayikoo si a fo i ye koteke, a te wo kumakaŋ kiliŋ na. Ite hadamadiŋo. Biti i lamoyi de. Duniyaa ka kuma i ye. Ite le ye duniyaa tu jee baŋ, fo duniyaa le ye ite tu jee? الدانية. Duniyaa faŋ kotoo, الدانية. الدانية. معنى الدانية الفانية. الدنيا. دنا. الدانية الفانية. Feŋo meŋ ye a loŋ a sutiyaata, baŋ feŋ ne mu, a be baŋ na le. A te baayi la muk, ite faata luŋ wo luŋ ite la duniyaa wulita le. N tuloo be a la waatoo muumee bee, tili wo tili i tuloo be saŋo la. Tili wo tili i tuloo be a la. Tili wo tili niŋ i maŋ a je i ɲaa la i si a moyi. Luŋ wo luŋ niŋ i maŋ a moyi, niŋ i maŋ a je i si a moyi. Luŋ wo luŋ niŋ i ɲaa maŋ a je i tuloo si a moyi. Hani bii duniyaa meŋ i maŋ kewuyaa noo duniyaa kono, i maŋ kewuyaa noo. I maŋ kewuyaa noo duniyaa kono. Duniyaa si a fo i ye ko ite le ye i bo nte to, fo nte le ye i bo i to, bari kumoo jaaboo wo le mu ɲiŋ ti, wallahi duniyaa le ye i bo i to. Niŋ wo naata temboo meŋ, i la wo baadiŋ lahiraboolu, i la wo baadiŋ masutuŋolu, i wuluuɲoolu, i kuukeeɲoolu, wolu le maŋ naa suula ite la silaŋ koteŋ. Niŋ waatoo meŋ faŋo diita i la, niŋ a waatoo ko a be tambi la doroŋ, i ka a je moolu dammaa ka lafi pasi la ɲoo bulu. Ŋa salifanaa le fo, salifanaa fele a be tambi la, diyaamoo siyaata, ali ŋa kumoo loo teŋ, ŋa taa taadulaa le jamfata, moolu taadulaa jamfata, samaa kuwo maŋ koyi, ali ŋa taa a sutura. Duniyaa faata i la. I baadiŋolu pasita i koto. I wuluuɲoolu pasita i la. I maŋ suula silaŋ i ye duŋ yeeloo buŋ ɲimmaa kono. I maŋ suula yeelee la laara ɲimmaa ɲiŋ kaŋ. I la wo gaɲila ɲiŋ niŋ i la gasiɲaloolu le. I la wo faani ɲimmaalu le, i la moto ɲimmaalu le. I la wo firigoolu le, miŋ feŋ diimaalu ka tara mennu kono. I la wo teeri kendoolu le, i niŋ mennu ka kacaa diimaalu ke. I la wo garaŋ palaasi diimaa le ka sii daameŋ. Wolu bee tuta duniyaa jaŋ. I ye moromoro meŋ tara dantandiŋ kono. Meŋ niŋ i baluuriŋo mu, i faŋo te wo saŋ na, i ye a kara, i ye a ke complet ti, i ye a duŋ abadan. I ye i moromoro a kono, i ko ali i bambaŋ. I baluuriŋo i si karabaani jiyo taa, i ye a maa i la faanoo le bala. Bari wo temboo meŋ i futata wo temboo to, wo seerama feŋo ɲilu i be a bula la i ɲaalu, i be a maa la i ɲaa kesoolu kaŋ. I tuloolu, i nuŋolu, i daalu, ka a maa dulaalu to daameŋ i ye a loŋ niŋ i be baluuriŋ i faŋo te karabaani jiyo maa la woto la de. La ilaha illallah. Malaayikoo si naa a fo i ye ko bari i be taa kaŋ taama siloo le la de, siloo ɲiŋ janfata le de. Ɲininkaarilaalu siyaata siloo ɲiŋ kaŋ ne de. Aduŋ siloo ɲiŋ sila fula le be jee. Sila doo ye street lightoo soto le, sila kaŋ lampoo soto le, jee be leeriliŋ. Bari sila doo diboo le be jee de, lampu te jee. Anduŋ i kiliŋ ne be siloo kaŋ, m maŋ a loŋ fo lampoolu be i bulu la le baŋ. I la kuraŋo meŋ ɲanta mala la siloo kaŋ, m maŋ a loŋ fo i ye kaasipaa ke a kono le baŋ. Kuraŋo ɲiŋ a be taa kaŋ a ɲaama le baŋ. Wa imma i ye torosoo soto le siloo kaŋ baŋ. Noonte diboo be jee le de, bari dulaa doo be jee, noŋ be mala kaŋ ne doroŋ. Niŋ i ye i tiliŋ dibi kono siloo ɲiŋ na, fo lampu be i bulu baŋ? Ite duŋ maŋ siloo loŋ, sila fatoo i loo taato, i maŋ a loŋ fo bulubaa lemu, fo maraa lemu, i maŋ a loŋ. Bari saayiŋ baaroo le be ke la, meŋ be i kiidee fata la, wo le be bula la i ɲaato, a ye a fo i ko ite ɲanta taa la ɲiŋ sila kaari le la. Hadamadiŋ niŋ nimisoo aniŋ jaahaloo wo tumoo, duniyaa saayiŋ wo maŋ suula i la. Duniyaa ye i wurunda, duniyaa pasita i la, duniyaa be suulariŋ moolu le la, mennu be suulariŋ ate duniyaa la. Baadiŋ musilimoolu, saayiŋ i naata i kuŋo tiliŋ wo dingiraa meŋ to silaŋ. La ilaha illallah. Malaayikoolu si a fo ko ali i bambaŋ. I ye taa i la baaroolu, i be a bee tara la i ɲaato jaŋ. I ye baaroolu meŋ bee ke. I ko i ye meŋ naa tu, i maŋ soŋ naa tu la. Aniŋ i ko i ye meŋ naa ke, i ye a ke. A ɲummaa jawumaa to. I bee be laariŋ i bambaŋ. Ntelu ye i la fayiloolu, ŋa i la kayitoolu bee dadaa le, a bee bi jaŋ. N ko niŋ hadamadiŋo taata a dunta wo barzakhoo kono, barzakh, frontière to. I bota duniyaa, i tilinta laakhira la. I ye bankoolu jurumee kaŋ, moolu meŋ na kuwo, duniyaa meŋ na kuwo ye a saabu, i ye ɲiŋ niidiyaa jawoolu ke, i ye ɲiŋ wara jawoolu niŋ ɲiŋ kuwo muumee bee soto ɲiŋ duniyaa jaŋ. Hadamadiŋo ye i faŋ majii, ka i faŋ kaaɲaŋ, i ye soŋ yaamaroo la, i ye sila kendoo nooma, wo le mu i la kunnadiyaa niŋ i la dahaa ti. Hadamadiŋo la kallankeeyaa juubee, balajaatoo la seneyaa juubee. Luŋ be naa sii la, i si i bula potoo kono, dulaa sinandiŋo to, imma niŋ dulaa jaaroo lemu, bankoolu ye yuruyuru i tuloo kono. N faŋolu ka a fo le kumoo kono la, kaari ye kuma fo n ye, walla kuu keta n na, bankoo si ke n tuloo kono, n te ɲina la a la. Wo le mu, a buka baayi de, bankoo ka yuruyuru i tuloo kono le de. I faŋo diŋ si tara looriŋ, walla i kotoo, walla i faa, walla i baadiŋ. A ka ali potoo naati jaŋ, ali potoo ke jaŋ, ali banku doo naati jaŋ, ali jaŋ doo sappi, soxoo felenti jaŋ, ali jaŋ doo koo, ali ɲiŋ laa ɲiŋ kaŋ, ali yiroolu laa kaŋ, ali fitoolu laa kaŋ. Meŋ ye a loŋ duniyaa baluwo kono la, wo te soŋ na faŋo meŋ na, hani a siŋ koloŋo le mu, a siŋo ye loo i kaŋ. A si peeloo fandi potoo la, a ye a landi i kaŋ. I maŋ kuu noo jee. A be ite faŋo jaatoo le sutura kaŋ. Ala si a fo, hadamadiŋo, kaari, i naata. Komeŋ duniyaa jaŋ luntaŋo bota naŋ luntaŋyaa dulaa, dulaa to. A naata doroŋ ko, yoo, kaari, i naata kodi? Haa, n naata. Bisimilla. Ala si a fo, ite hadamadiŋo, i naata, haa. Duniyaa la kuwolu mennu bee ye i marasa, saayiŋ i ye i koo dii wo la le, saayiŋ i naata jaŋ. Haa, bari ite hadamadiŋo, dandarilaalu jamaa keta ite la de. Yaamari jamaa keta ite la de. I tuloo ye kuma jamaa moyi de. Wolu kono la i ye mennu tomboŋ jee le kendoo to. Wolu kono la i maŋ soŋ mennu tomboŋ na jee jagumaalu to, wolu fanalu le. Aniŋ i maŋ soŋ mennu tomboŋ na kendoo fanaŋ to, fo ite ye jawumaa tomboŋ ka kendoo fayi. I la wo baakoo ɲiŋ le, i la baara jawoo be baakoo meŋ kono, aniŋ i la kendoo be baakoo meŋ kono. I la saakoolu le, i felenti. Eeye le. Ala si a fo hadamadiŋo ye jee ko, bii, nte Mansa Tallaa, nte le be balafaa noo la i ye jaŋ ka tambi i wuluu baa la meŋ ye i wuluu. Nte le be balafaa noo la i ye jaŋ ka tambi i wuluu faa la meŋ ye i wuluu. Wo le ye a tinna Umar bun Khattab, Seydina Umar, radiyallahu anhu, n ko a dinkewo nana siiboo taa la, Abdullahi bun Umar, a la beloo sanji 11 koolaa. A ko a ye a faamaa je, Seydina Umar, faanoo be minindiŋ a la. A ko a ye, n faa, i ye laahira tara ɲaadii? A ko a ye, n na saatoo niŋ ɲinaŋ teema sanji jelu? A ko a ye sanji 11. A ko a ye, kabiriŋ i ye n baa dee luŋ meŋ ka naa bula fo bii, n be koroosoo niŋ kiitiyo le kono. Luŋ wo luŋ, n ka silaŋ soto, fo nte duŋ be kana la, fo n te kana la, n maŋ a loŋ. Luŋ wo luŋ. A ko waati wo waati, subject kutoo le ka naa n kaŋ, file kutoo le ka naa n kaŋ, kayiti kutoo le ka naa n kaŋ, waati wo waati. Montoroo la waati wo waati. N baadiŋ, ite ye a miira komeŋ fo tili saba ɲininkaaroo dammaa le mu a banta. Komeŋ i ko i maarii ye ko man rabbuka, i ko rabbi Allah. I maarii mu jelu ti? N maarii mu Ala le ti. Man nabiyyuka? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I la annabiyomoo mu jumaa le ti? Wo le Muhammad baa le mu n na annabiyomoo ti. Ma kitabuka, i la kitaaboo mu muŋ ne ti? Alqur'anul karim kitabi, Alqur'aanoo le mu n na kitaaboo ti. Ma dinuka? Al islamu dini, muŋ ne mu i la diinoo ti? Misilimiyaa le mu n na diinoo ti, haa. Wa ma qiblatuka, i ka i ɲaatiliŋ miŋ to le? Alkaaba qiblati, n ka n ɲaatiliŋ Alkaaba le, wo le mu n na ɲaatiliŋ dulaa ti, haa. Saa a banta, a banta. Haa, taa i taa arijanna. Wo sooneyaata baake le de. Hadamadiŋo ka tara kiitiyo kono kabiriŋ i si baa dee luŋ meŋ fo Sarafil be buutuwo fee la luŋ meŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ. Fo ka jaŋ fahaamu de. Niŋ i ko i ye man rabbuka, joŋ mu i maarigoo ti, ite hadamadiŋo? Niŋ i kunnoo be diyaa la faŋ, i ko rabbi Allahu, n maarigi mu Ala le ti. Joŋ mu wo Ala ti? Allazi khalaqani, mansoo meŋ ŋa nte daa. Wa amarani an a'budahu, a ye n yaamari ko ŋa a batu, ka a batu haa. Saayiŋ wo batoo ɲiŋ i ye wo ke ɲaadii le? Wo Ala meŋ i ko i maarigi mu, i ye a kanu fo i maŋ a kanu? Ŋa a kanu le. I la kanoo ɲiŋ, kanuɲaa ɲaadii le mu, aniŋ i ye a baara ɲaadii? Janniŋ ali be bo la wo kilaasoo to, wo subjectoo dammaa kono, wo mu sanji yirika jamaa le ti. Man nabiyyuka, i la annabiyomoo mu joŋ ti? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad baa le mu n na annabiyomoo ti. Muhammad haa. Wa Muhammadu duŋ niŋ mennu naata, i ye i taa le fo i maŋ i taa? Ŋa i taa le. Saayiŋ i ye a taa, i ye a baara ɲaadii? A ye a tara a ye daajikoolu mennu saata, ite sonta wolu la fo i maŋ soŋ? N sonta i la. I ye joli baara wolu kono, wolu fo baŋ, aniŋ i ye i baara ɲaadii le, aniŋ waati jumaa le mu, aniŋ muŋ too le mu? Diinoo, i la diinoo mu muŋ ne ti? Misilimiyaa le mu n na diinoo ti. Misilimiyaa haa. I sonta wo la ko ite la diinoo mu misilimiyaa le ti haa. Saayiŋ ite ye misilimiyaa diinoo ɲiŋ, i ye a taamandi ɲaadii? Diinoo sonta meŋ na, aniŋ a maŋ soŋ mennu la, i ye i taamandi le baŋ? Haa, ŋa i taamandi le. Diinoo ye balafaa le ɲininkaa, i ye balafaa soto le. Diinoo ye ɲoo maakoyoo le ɲininkaa, i ka ɲoo maakoyoo ke le. Diinoo maŋ lafi siiɲoo tooroo la, i ka siiɲoo tooroo ke fo i buka a ke baŋ? Diinoo lafita baadiŋyaa cokkoo le la, ite ka a kuntu le baŋ? Diinoo lafita ka balafaa ɲoo ye, ite ye wo soto le baŋ? Diinoo lafita ka tooɲaa le fo, i ka tooɲaa fo le baŋ? Diinoo lafita ka tiliŋ, i tilinta le baŋ? Sii ɲininkaa ɲinnu muumee bee la. N ko i ka i ɲaatiliŋ miŋ to le? Alikaaba. Ite la saloo tunkuŋo, i la saliɲaa, i ye a noo le baŋ? I ye a la qabla niŋ baada, i ye a loŋ ne baŋ? Niŋ saloo fuumata i bulu, imma a dasata i bulu, i ɲanta a taa la ɲaameŋ. I ye wo noo le baŋ? I la salijii mutoolu, i la wurukoŋolu, i la sujudoolu, i la karaŋ-ɲaalu, i la sali sooroolu, i ka i karaŋ ɲaadii le, ite ka karaŋ ɲaadii, i ka sali waatoo dii ɲaadii? Niŋ i be a dii la, i ka tara seneyaariŋ ne baŋ? Hani kosoo le ka tara i bala baŋ? I ka a dii dinkiraa le to baŋ, a dii dulaa le to baŋ? Hani, imma haa, i ka a dii a waatoo la le baŋ, fo i buka a dii a waatoo la? Niŋ ite be sali kaŋ, waatoo meŋ i be saloo kono, wo tumoo i ye wo domoroo meŋ ke, i ye halaaloo le domo baŋ, fo i ye haraamoo le domo? Faanoo meŋ be i kaŋ la, i ye a soto ɲaadii le? I faŋ le ye a saŋ baŋ, fo i ye i soo a la le? Niŋ i faŋ le ye a saŋ, i ye a saŋ kodoo meŋ na, wo naafuloo, i ye wo soto ɲaadii? I ye a tapaleyaa le baŋ, fo i ye a nakari le baŋ, fo i ye a suuɲaa le baŋ, fo i halaaloo le mu baŋ, fo i taroo le mu baŋ? I la wo kompile wo kompile, farila sali wo farila sali la, i niŋ meŋ ŋa sali, i niŋ a ye a sali waatoo meŋ na, wo faanoo ɲiŋ sotoɲaa, a kodoo sotoɲaa, wo saloo alihaaloo keɲaa, ɲiŋ bee, i be ɲiŋ bee jaabi la kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. Wo le ye a saabu a maŋ sooneeyaa. Saa wo to muŋ ne duŋ be ite marasa la, i be naa jurumalaa la sappi kaŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ? N baadiŋ musilimoolu, fo ŋa n hakkili tu baake ɲiŋ diinoo ɲiŋ kuu. Saayiŋ ite be tara la ɲiŋ kontiboolu bee kono. Wo le la ne Seydina Umar ka a dinkiyo ko a ka a ye a sutiyaata domandiŋ diŋ. N maŋ a miira fo n si kana. Umarul Faruq. Seydina Umar meŋ ye a loŋ moo kiliŋ dammaa le tarata a niŋ kiilaa teema sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu joŋ ti? Wo le mu Seydina Abubakar ti. Seydina Umar meŋ ye a loŋ ko lookuŋ wo lookuŋ a ka a faŋ kontiboo. Aramisa wo aramisa. Baa aramisa luŋ joŋolu la baaroolu bee ka kafu ɲoŋo ma ka sele santo. Wo le ye a tinna luŋo la kiilaa ɲimmaa faŋo ka a suŋ aramisoo la sallallahu alayhi wa sallam. Aramisa niŋ aramisa, Seydina Umar, a ye meŋ baara aramisa doo niŋ aramisa doo teema kumakaŋ to keebaara to, a bee ka tara laariŋ a bulu, a ka a bee safee le, a bee ka tara laariŋ a bulu. A ka naa a faŋ kontiboo wo la, a ko kaatuŋ Ala ko ali ali faŋ kontiboo janniŋ m be ali kontiboo la. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wo faŋ kontiboo ɲiŋ kono, nte le ye ɲiŋ fo, ŋa ɲiŋ kiiti kaari kuntu, ŋa ɲiŋ kuma kaari fo, ŋa ɲiŋ baara kaari ke. Saayiŋ ɲiŋ baara kaari, a niŋ Ala la yaamari kaari, i ye ɲoo taa ɲaadii le? Ɲiŋ kumakaŋ kaari, ŋa kaari tooɲeŋ ne jee, m boyita a kaŋ ne, ŋa a nakari le. Saayiŋ wo nakaroo, imma m maŋ a tooɲe, m maŋ a nakari. Saayiŋ wo kiitiyo be laa la ɲaadii le yoomal qiyaama loo luŋo la? Kaatuŋ sariyaŋolu ye meŋ naati, kitaaboolu ye meŋ samba naŋ, na annabiyomoo yaamaroo meŋ dii, aniŋ ite ka yaamaroo meŋ ke, aniŋ ite ka kiitoo meŋ ke, fo aniŋ misilimiyaa la kiitoo yaamaroo siloo tilinta le, i taata le fo i maŋ taa. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul khasirun. Ala ye a laa ɲaameŋ, i maŋ a kiiti wo ɲaama, i maŋ taa wo ɲaama, i be nimisa la, i be bono la laakira. Ɲiŋ bee be hadamadiŋ kuŋo kaŋ, ɲiŋ bee be hadamadiŋ ɲaato yoomal qiyaama. Duniyaa la niidiyaa le saayiŋ meŋ be marsa kaŋ. Duniyaa la niidiyaa bundaa le meŋ be marsa kaŋ. N ko, jee bundaa le, ɲiŋ kiitoo bee be i ɲaato. Saa, ite mu musoo le ti haa. I niŋ i kee teema, i niŋ a taamata ɲaadii le? I ye naa i ɲininkaa wo bee la. Kee le mu ite ti haa. I ye i la dimbaalu mara ɲaadii le? I ye i ɲininkaa wo bee la. Ite tabaa maalaa meŋ ka tabaa maa. Niŋ tabaa la subjectoo kayitoo naata, ali futata jee ma. I niŋ malaayikoolu futata wo to ma. Wo malaayikoolu maŋ ite loŋ, ite maŋ wo malaayikoolu loŋ. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wolu Ala ye meŋ fo i ye i ka wo le ke. Ala maŋ i bula meŋ na i buka wo ke. I buka Ala soosoo sekonoo la. Wolu be looriŋ sarwiisoo le kaŋ. I be looriŋ sariyaŋo yaamaroo le kaŋ. Ala la yaamaroo le kaŋ. Ite i ɲaa konkono juubee le faŋ. N ko wolu maŋ a loŋ ko ite le mu jumaa ti. Ayoo, ite ka tabaa le maa duniyaa baluwo kono. Woto, dolominnaalu, siiralaalu, siira maafeŋ maalaalu la kiitoo bundaa. I la wo bundaa, i la baabuŋ be wo le to, i la bundaa be wo to kara doo la foloo. Niŋ n pareeta n si naa duŋ siiroo bundaa kono, haraamoo ɲiŋ bundaa kono, ŋa a kisikisi, buutee ɲaa jali ɲanta ke la ite la wo to, yakankatoo jali le ɲanta laa la ite kaŋ wo to, ŋa wo safee, ŋa a maaki fo ka paree, wo koolaa i ye a siiɲaa. Ŋa naa wo konkondiroo le i kaŋ jaŋ foloo i la kaburukoo kono jaŋ, janniŋ i be taa la koridaa baa kono foloo jahannama. La ilaha illallah. Aha. Yaa ka saabunoo fo, a ka niidiyaa bondi i bala, i ka jutu i kee la, i kee meŋ i ɲanta laahiroo ɲiniŋ na la, saayiŋ i maŋ suula wo la niidiyaa la saayiŋ, i suulata ɲiŋ seyitaanoo la niidiyaa le la. I ye hakkoolu meŋ bori wo la, aniŋ i ye kewo nakari hakkoolu meŋ na wolu to, i ye kooladiyo meŋ ke a la wo to, i ka tu la a fo la a ye waatoo doolu n maŋ kendeyaa, n konoo le ka n dimiŋ, n kuŋo le ka n dimiŋ, n baloo bee be n dimiŋ kaŋ ne, n maŋ tara kendeyaariŋ, a ye a tara yaara tabaa le be i jaatoo bala, i jaatoo kono. I ye wo nakaroolu mennu bee ke, wo bee ye naa, i ye a bee kisikisi jee, ka a bee bondi ɲoo to jee, i niŋ kewo duŋ maŋ tara ɲoo kaŋ jee wo luŋ. Niŋ i ye wo, i bulata wo bundaalu bee kono, wo bee niŋ liparoo le mu, aniŋ kumakaŋ, aniŋ liparoo, aniŋ kumakaŋ, bil maqami'a, nee dokoo la, meŋ ŋa a loŋ kimaa nee dokoo le mu. Baadiŋolu be a fo la duniyaa kono jaŋ, teeroolu, kanuntewolu, kaari de, haa, kaari moo kendoo le mu. Wallahi, kaari keŋ a be Ala neemoo kono. Niŋ kaari, niŋ ali si kaari la kumoo moyi, kijafaroo kamma la doo te diyaamu noo la, koteke doolu te diyaamu noo la. Kijafaroo kaŋ doolu be ketu la, kijafaroo kaŋ doolu si faa. I si tambi doo la kaburoo la. Maakaŋo meŋ be jee, problemoo meŋ be jee, kuwo meŋ be laariŋ jee, niŋ i ye a kalamuta, wo kijafaroo saabu kamma la, i faŋo, ite tambilaa faŋo niyo be bo la i jaatoo kono. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ite tambilaa faŋo niyo si bo i jaatoo kono. Bari kiilaa ye a baŋ jee sallallahu alayhi wa sallam. A ko jamani be naa la, niŋ mennu siimaayaata, ali siimaayaata ɲiŋ duniyaa bankoo kaŋ, ali si naa jamanoolu je, ali ɲaa la, duniyaa la ɲoo tappaleeyaa, duniyaa la ɲoo tooroo, hiinanteeyaabaliyaa, ɲogo ŋayiboo, ɲogo dabaroo, duniyaa kono la ɲoo konnanteeyaa, ɲoo haasidiyaa, aniŋ faŋ wara bambaloo, faŋ mayita bambaloo, faŋ makaawa bambaloo, i si dete, ite moo kendoo, i ye dete, i ye dewuŋ, i ye dewuŋ, fo i ye tambi kaburoo karatantaŋo la, i ye nata, i ye a fo natoo tunniŋ, ŋa ke ɲiŋ kaburu kononkoo ti, ŋa bo duniyaa faɲoo faŋo la. Fo a waatoo maŋ sii? Haa. A siita naŋ ne de. N be a waatoo kono la le de. Niŋ tabiri feŋ maa dagoo jonjita le fo a jiyo fajuta. N be a waatoo kono le bii. N be duŋ kaŋ a kono ka taa. Wo tumoo ɲiŋ, i buka ɲiŋ faŋo too faŋo moyi i tuloo la. Bari bii wo ye taa i futa ɲiŋ temboo to bii. Bii a be moo kendoo, dindiŋ kendoo jamaa tiɲaa kaŋ. Bii a be futuulaa jamaa tiɲaa kaŋ. Saafoo be sali la, diboo be duŋ na, fitiroo be tambi la. Saafoo be sali la, doolu faŋo be jee te saafu saloo ɲaa soto la. I be siimaŋ na doroŋ, i be duŋ na buŋ kono. Ayi, nte ka duŋ ne, n ka tallaa le. Bii m maŋ baloo keeɲaa kalamuta. Ite le ye baloo keeɲaa kalamuta. I be i kee fili la jee wo ɲaama. I ye i koola diyaa la wo ɲaa. I ye taa ɲiŋ feŋ jawoo taa ka taa wo maa. A ka a saabu doolu bii, i si tara looriŋ noo wo kaŋ. Siloo maŋ suula kewo la koteke, i jututa i la. I ye i la Alabatoo bundaa ɲiŋ tu jee. Feŋ meŋ kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ musoo ye a koo dii a futuu kee la ka a tu jee ka a koo dii a la, niidiyaa kaŋ, feŋo muumee bee ka musoo ɲiŋ danka le, hatta al-hitanu fil bahri, hani yewolu meŋ be baa kono, a bee ka ite musoo ɲiŋ danka, i le fankaŋ fandoo ye ke i kamma, walla tappaleeyaa kaŋ ka i koola diyaa la, feŋo bee ka i danka. Hani kunoolu niŋ menemenoolu niŋ tumboolu bee ka tara i danka kaŋ ne. Woto wo kamma la, jee mu niikuyaa baa le ti aniŋ miirataa baa. Niidiyaa niŋ daliila jumaa le be i bula la wo la? Ite musoo, i be ɲoŋ jutuŋ ne, i ye a baa tiliŋ ne i kee la, bari a too labaŋ joŋ? Ŋa meŋ fo kumoo kono, kana a ke, n si a ke, niŋ i ye a ke, i si a je. A tu, i maŋ soŋ a tu la, a tu, i maŋ a tu. Luŋ be naa sii la, i si lafi a tu la i faŋ ye, i te a tu noo la i faŋ ye. N ko feŋ haraamuriŋo le mu, ali a tu jee. Wo le ye a tinna Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ hadamadiŋo ye a loŋ, meŋ be a kuŋo to, meŋ be a kuŋo kaŋ, wallaahi, i si bo duniyaa to, i ye i ɲaa tiliŋ laahira la. Niŋ hadamadiŋo ye wo loŋ, meŋ be i kuŋ na, meŋ be i kuŋo kaŋ, i si duniyaa tu jee, i ye i ɲaa tiliŋ laahira la. Kiilaa ko moo doolu be jee yawmal qiyaama, sallallahu alayhi wa sallam, a ko i si i la baaroolu taa, ka i la baaroolu kisikisi, ka i la baaroolu peesaa, i si tara jikiriŋ, i ye jikoo soto, i ye jikoo soto. Tuma doo n na baara kendoolu be naa kaŋ ɲaameŋ, n na safu jotoolu ka naa ɲaameŋ, n na kuwolu ka naa ɲaameŋ na, nte de tuma doo n be kana la le. I si a je baara jawubaa kiliŋ ŋa naa pam, a ye ɲiŋ doo muumee bee kasaara. Anduŋ, ŋa ɲiŋ bundaa meŋ naati teŋ, musoo, ite kitaabu fula le be i bulu de. I niŋ Ala teemoo baaroolu, i niŋ i kee teemoo. Niŋ porobuleemoo naata, meŋ ye a loŋ ko masiiboo le mu, ite le ye wo jutundi ye a samba i la futuwo kono, i futuu kee kaŋ, i maŋ kaawa noo a ma. Feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ feŋ jawoo meŋ ŋa a fo teŋ, ɲiŋ tabaa jawoo meŋ bii musu jamaa ye a ke i la baluuraŋ ti, a ye kewolu la niidiyaa bondi i bala, i ye i koo dii i kee la. Niŋ ali futata wo subjectoo ma, ali wo bundaa ma, wo kitaaboo ma, ali ye wo yele, a te diyaa la i la. A si haraama, a te diyaa la i la jee. Maadaama i maŋ tuubi, i ye a bula duniyaa jaŋ, i ye i koo dii a la, i ye i ɲaa tiliŋ i kee la, meŋ ye a loŋ ko a la yamfaa kaŋ, Ala be yamfa la i ye. Ate la yamfabaliyaa kaŋ, wo le be i duŋ na masiiboo kono. Wo le be i duŋ na masiiboo kono de. Saayiŋ duniyaa la niidiyaa taata saayiŋ, fo a futata tembe le to saayiŋ. Fo a ye kasaaroo duŋ misilimiyaa kono, diinoo kono. I ye a je porobuleemoo doo fanaŋ be naa la yawmal qiyaama. Wo hadamadiŋolu loo kiitoo dulaa to, Ala si a fo ite maarigi ye, ite baluuta jamani joŋ kaŋ, jamani kaari. Banku joŋ, Gambiya. Saatee joŋ, Bakadaaji. Fo a ye a tara, wo Gambiya bankoo kaŋ lonnaalu te jee baŋ? I be jee le. Fo i nene maŋ diyaamu ɲiŋ bundaa la? Nte nene maŋ a moyi. I nene maŋ a moyi, haa. Saayiŋ i ko i bota tundu jumaa le kaŋ, URR. Fo URR lonnaalu te jee baŋ? I be jee le. Fo i nene maŋ ite fatandi ɲiŋ na, i nene maŋ fatandiroo ke ɲiŋ na baŋ? Nte nene maŋ a moyi de. I nene maŋ a moyi, haa. Saatee joŋ, Bakadaaji, kaatu ŋa a ke n faŋo la saatewo ti foloo. Ali la Bakadaaji saatewo kono, fo a ye a tara, karannaa te jee, lonnaa te jee baŋ? I be jee le. I nene maŋ yaamari ke baŋ? N nene maŋ a moyi de. Nte nene maŋ a moyi i be n fatandi la ɲiŋ na. Ok. Atelu la koridaa kono, karannaa te jee baŋ? I be jee le. Fo i nene maŋ i yaamari ɲiŋ na? N nene maŋ a moyi i la de. Gambiya lonnaalu le, i niŋ mennu la jamanoo benta, i fele n ti, ali loo. URR lonnaalu le, i niŋ mennu la jamanoo benta, i fele n ti, ali loo. Bakadaaji lonnaalu le, i niŋ mennu la jamanoo benta, i fele n ti, ali loo. Ali la koridaa kono, karannaalu mennu be jee, i niŋ mennu la jamanoolu benta, i fele n ti, ali loo. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ feŋ haraamuriŋo, ali buka ɲiŋ kaccaa ka musilimoolu bondi a kaŋ, ka a yitandi i la ko i haraamuta le? Ɲiŋ na, ɲiŋ ka waatoo meŋ fo de, n nene maŋ a kaccaa de, n maŋ a fo. Ite lonnaa fanaŋ dunta porobuleemoo kono. A misaaloo dondiŋ fele n bulu duniyaa jaŋ. Suŋo ye suuɲaaroo ke, a naata a maaboo i la koridaa kono. Hani ite suutigoo maŋ a kalamuta, ɲinindirilaalu taata suuɲaari feŋo je i la koridaa kono. Hani i maŋ i soroŋ, i ka taa niŋ saaji jamaa ke polisi de. Baawo suuɲaari feŋo jeta i la koridaa le kono. I ka taa niŋ saaji jamaa le ke de. Anduŋ niŋ Ala maŋ i deemaa, Ala maŋ laa i kaŋ, i buloo si noo. Niŋ i buloo noota doroŋ, hani i maŋ duŋ a ti, niŋ i naa nafaa kono, i si duŋ masiiboo kono. Wo to wo kamma, n baadiŋolu, waatoo fele a banta fereŋ. Abdu Kamara, Cheikh Abdu, ŋa a tentu ka a jayi. Ate le ye m muta kuu ɲummaa masiŋo to. A ye a yitandi n na ko waatoo banta, ali baadimmaa lemu Yakub Siise. Ali niŋ wo le kacaa ɲiŋ soto jaŋ GRTS Basse. Ka ali tentu ka ali jayi, Alamu Ala ye kayiroo jindi Gambiya bankoo kaŋ. Radio fanaŋ, Alamu Ala ye a samba ɲaato, a dookuulaalu, Alamu Ala ye a sooneyaa i bulu. Bijahi Seydil Wujudil Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.